Hem zorlu lekelerin üstesinden gelen hem de çamaşırlarınıza sizin gibi özen gösteren bir çamaşır makinesi aslında hayal değil. Peki bu kadar çok seçenek arasında hangisine işte bu diyeceksiniz? İşe çamaşır makinesi tipine karar vermekle başlayın. Klasik tip olarak da adlandırılan Solo çamaşır makinesi, banyo ya da mutfak mobilyasına gömülen ankastre çamaşır makinesi, çamaşırlarınızı hem yıkayan hem de kurutan kurutmalı çamaşır makinesi ve ankastre kurutmalı çamaşır makinesi. Makinenizin tipine karar verdikten sonra sırada kapasite ve devir var. Bir seferde yıkanabilecek en fazla kuru çamaşır miktarı kapasite olarak belirlenir. Küçük aileler ya da sık sık çamaşır yıkayanlar için 5, 6 ve 7 kilogram, çocuklu aileler için 8 veya 9 kilogram, geniş aileler ve tek seferde çok miktarda çamaşır yıkayanlar için 10 ya da 12 kilogram kapasiteli makineler uygun olabilir. Kapasite kadar önemli bir diğer kavram olan devirse çamaşır makinesi tamburunun dakikada en fazla kaç kere dönebildiğini ifade eder. Devir sayısı arttıkça çamaşırlarınız daha az ıslak olarak makineden çıkar. Unutmayın, daha uzun ömürlü çamaşırlar için kumaş tipine göre devir sayısı değişen uygun programları seçebilirsiniz. Sıradaki kriter ses seviyesi. Enerji etiketinde 2 farklı ses değeri bulunur. Bunlardan biri yıkama sırasındaki, diğeri ise sıkma sırasındaki ses seviyesini ifade ediyor. Bu değerler ne kadar düşükse o kadar sessiz bir çamaşır makinesine sahip olursunuz. Böylece dilediğiniz saatte kimseyi rahatsız etmeden makinenizi çalıştırabilirsiniz. Bir sonraki adım enerji ve su tüketimi. Enerji sınıfındaki her artı enerji tüketimini düşürürken bütçenize ve çevreye olan katkıyı da arttırır. Uygun kapasite ve yıkama seçenekleriyle su tüketiminizi 40 litreye kadar düşürebilir, böylece hem su tasarrufu sağlayabilir hem de doğal kaynakları koruyabilirsiniz. Bu arada ihtiyaçlarınıza uygun programlarda ilave su özelliğini kullanarak çamaşırlarınızı daha fazla suyla da yıkayabilirsiniz. Sıra geldi programlara. Çamaşırlarınızın kumaş tipine ve kirlilik derecesine göre farklı program seçenekleri bulunur. Doğru program seçimiyle hem zamandan, hem sudan, hem de enerjiden tasarruf edilir ve çamaşırlarınızı uzun süre yıpranmadan koruyabilirsiniz. Yaşam tarzınız ve ihtiyaçlarınız da bu noktada oldukça önemli. Ütüye daha az zaman ayırmak için perde ve gömlek gibi programlara özel kırışık azaltma fonksiyonu olan bir makine tercih edebilirsiniz. Çamaşırlarınızın türüne ve miktarına uygun yıkama şekline makineniz karar versin istiyorsanız, otomatik program özelliğine sahip makineler tam size göre. Son adımda yaşam kalitenizi arttıracak teknolojilere göz atmanızda fayda var. Makinenizi internetin olduğu her yerden kontrol etmek ve çalıştırmak için HomeWiz teknolojisi, enerji tasarrufu, sessizlik ve uzun ömürlü bir makine için ProSmart Inverter motor, deterjanın eşit dağılması ve verimli kullanılması için AquaFusion Plus teknolojisi, çamaşırlarınızı korumak için daha hassas hareket eden özel tasarım tambur teknolojisi, lekenin türüne göre yıkama süresini ve su sıcaklığını ayarlayan Stain Pro teknolojisi. Doğru çamaşır makinesini seçmek bu 6 adımla artık çok daha kolay. Modelleri incelemek, satın almak ya da size en yakın Arçelik mağazasını öğrenmek için arçelik.com.tr adresini ziyaret edebilirsiniz.